Nine. Ühendkuningriigi eestlaste ühendkoor. Ilusat pidu teile! Ja et tulite, tulge päriseks, tulge koju tagasi, mitte ainult laulupeole. No mida ma oskan neile öelda, noh? Ega siis see, kui eestlane elab kas Inglismaal, Austraalias, Hiinas, ma ei tea, Aafrikas, ega me oleme ikkagi eestlased. No algas kõik sellest, et hinges oli selline pakitsus, et et peab minema laulupeole. Ei ole võimalik, et eestlane ei lähe laulupeole, isegi kui ta on Eestist väljapool elav. Ja nõnda sai välja kuulutatud, et moodustame koori. Ühendkuningriigi eestlaste ühendkoori, kõik, kes tahavad laulupeole minna, panku ennast kirja, andku ennast märku ja vaatame, kuidas siis edasi toimetada. Viies ärkasin, hakkasin Ma arvan, et see on selline ürgne maagia, mis Eestist nagu tuleb, et see on see ühishingamine, ühiskoos laulmine. Ja need laulud, mida me laulame, on justkui meie oma armastuskirjad oma rahvale ja oma riigile. Ja see nagu näitab seda, et kui palju me hoolime ja tegelikult hoolime ka siis, kui me oleme võõrsil. Need on koll, eks ole, Ma vaatasin, Saaremaal oli nii palju laulad ja kadakad. How are you feeling? Almost Estonian, I might say. My word, I feel like an Estonian. You should. Et tegelikult alguses see huvi, need, kes mulle kirjutasid, et soovivad liituda kooriga, oli 70. Aga siis, kui see tegelik päev oligi käes, laupäevane päev, hommikul kell 11, Eesti Maja, Londoni Eesti Maja saal. Ja siis tuli neid inimesi ja tuli. See energia seal saalis oli selline, mul tundus, et see lagi lihtsalt tõusis paar meetrit. See arv, mis me laulikuid lõpuks tellisime, mis meil nagu arvatavasti pidi olema, oli 55 ja lõpuks peole sai 36 laulu. So stand there with the church behind. Okay. Mis alates esimesest proovist on kõik koidud, tuljakud, kõik mingid. Super, yes! Siis me saame teha siit ja seal. Väljaspool Eestit tuksub süda nagu kiiremini kuidagi. Või see temperatuur või see kraadiklaas eestluse suunas on nagu natuke palavikulisem, ma tunnen. Või see tahe olla kuidagi ikkagi kuuluda, hoolimata sellest, et sa oled eemal, aga et ei jää tunnet või muljet, et sa oled justkui ära lõigatud või et ei soovita või et see kontakti hoidmise soov on ikkagi kordades suurem. Sa lihtsalt tunnetad seda teistmoodi, kui sa oled kodust eemal, midagi ei ole teha.
Sõnad, et kes see juhatab laulupeos. Ilma turvasest temast. Eestlaste Estonian mixed choir. Okay, very mixed. Actually, drop this sign on Richard's head. Okay. Valmis! Get prepared. Be prepared. Elagu Ühendkuningriigi eestlaste ühendkoor! Ja on kingitus Eesti Vabariigi 100. sünnipäevaks. Nemadki käisid proovides 100 miilide kaugusel. Thank you so much for having us. I bet you Tim Martin forgot. Mother's told us this morning you were kind of forgot all about it. No, it's okay. Otherwise, It's you don't okay. need to south of your in. Move over to the south of your end. No, yeah. Thank you so much. Yeah, no problem. Thank you. Emakeele lauluga võiks alustada, sest see on nüüd päris selleks laulupeoks eraldi tellitud teos, et seda õppida on suhteliselt lihtne ja sellega on hea alustada. Ja pärast seda siis me lähme tõesti haikalade juurde. See on nüüd üks nendest lauludest, mis tuleb esimesel voorul nagu sisse lauda veel lindistada. Ja siis kui öeldakse, et jah, olete tublid, olete pääsenud teise vooru, siis tuleb sisse laulda kõik ülejäänud 10 lugu. Esimene voor me peame tulema kokku kõik kokku, nii Londoni kui meie rahvas, ütleme oktoobri 2. või 3. nädalavahetus kuskil Kesk-Inglismaal, ma arvan, või vaatame, et enam-vähem kõikidel oleks võrdne maa sõita, et kellegi ma arvan, et pigem mitte võrdne maa, vaid kuidas London on nagu selles mõttes jagatud, et see riik on nii suur, et nagu mitte ei ole see, kus on keskpunkt, et kuidas nagu kuhugi jäädakse. Meil on isegi London kõige kiirem kui Edinburgh Osku. Okei, seda on hea teada, sest me praegu just otsime kohta, et kuhu nagu kokku tulla, seal peab olema võimalus ka ju ööbida, et me teemegi nagu korraliku laululaagri 2 päeva. Et harjutame, laulame siis pidu nagu koori rahvasahv teeb, eks. Ma arvan, et Eestis ongi sellel kooril on mingi siuke teine tähendus, et me ei pea nagu sellega tõusma kuskile taevasse või tähtedesse, vaid see on lihtsalt see, et me tuleme kokku ja me oleme nagu üks pere. Et see ongi see laulupeo, see tunne on nagu sees, et sa tead, mis see on. Seal ei olegi sellist nagu koorikultuuri, et ongi need, kes nagu kooris käivad, et nad on pigem siis juba sinna professionaalse laulja kanti, aga et see minu 100% see laulurõõm ja see, just see tunne nagu. Väga tubli. Eestlastele ei pea laulupidu seletama. See ongi meie DNA-sse juba sisse kodeeritud Papa Janseni poolt. Inglastele on seda päris raske seletada, sest nende jaoks selline massides suurearvulises kooris laulmine ei ole väga omane. Mina alati seletan neile, et see on meie kirik ja see on meie saun. Läks
26 kraadi. Uskumatu. Ja veel imelisemaks läheb, kui sa saad teada, mis siin kohvris on. Olen välja arvutanud, et kui kiiresti tahad maha saada, siis tuleb minna sinna peale otsa. Inglismaa on olnud üks minu unistuste maa just seetõttu, et olles hariduselt ja väljaõppelt koorijuht, siis juba väga pikka aega ma mõtlesin, et kui ma nüüd ükskord oma magistrikraadi tehtud saan, et siis esimene asi on see, et ma ostan ühe otsa pileti Inglismaale, et lihtsalt ennast rikastada koorimaastikul ja loomulikult panna oma tiivad ka katsetama, et kas need kannavad. Elasin veel enne siia tulekut Kalamajas paar aastat ja siis ma üks hetk avastasin, et mul on National Geographic'i 74. aastast pärit kaart British Isles. Siis ma mõtlesin, et ma panen selle postri omal seina peale seal Kalamajas. Siis ma mõtlesin, et no kui nüüd see ka nüüd ei magnetiseeri mu unistust, et no siis see ei toimi. Tuleb välja, et toimis. Ja nüüd ma usun, et see, millest sa mõtled ja kuhu sa oma energia suunad, see saab tõeks. Mütta, mutiauku. Eesti maja salal asub mutiaugus. Ma ei oska seda lahti teha, ma ei ole kunagi osanud neid lahti teha. Pole viiuldaja olnud, vaata. See on ju viiuldaja pult. Koorijuhil on suurem pult, suuremad noodid. Ma jätan ta niimoodi praegu. Siis keegi lauljatest paneb mul kokku. Koorimuusika on olnud minu kirg alates 12. eluaastast. Siis ma enda jaoks võtsin vastu otsuse, et minust saab koorijuht. Ja teisiti kuidagi nagu ei saagi. Et see on lihtsalt kutsumus. See ei ole elukutse üks sõna, vaid see on elukutse. Kas see on olnud absoluutne joon või sadam. Ja selle ümber olen nagu oma elu kasvatanud. Kes suudab puldi kokku panna? Minu jaoks on seda nagu liiga palju. Aga ta on nagu kaasaegne kunst. Sa saad kokku panna või lahti teha? See on see, mis kirke kogu lahendas. Kirket ei ole, vaid kirke oskab teha. Kes vähegi on liivikud seda, et mängitud peaks oskama. No, tubli, bravo. Jej! Sa oled koori vastu võetud ilma ette laulda. Lugupeetavad! Nüüd on päeva üks kõige olulisem hetk. Siin on jõuluvana kott ja jõuluvana kotist tulevad välja. Hakkame järjest tulema, kellel nooti ei ole. Aga kaua oodatud, Nüüd ei pea mingist koopiast enam laulma, saad oma käega värskest noodist. Et ma tulen teie keskele, teeme regilaulu ja iga värsi lõppu me laulame. See viis on niimoodi ja da-di-da-di-da-di-da, kaaske, teie vastate ja di-di, kaaske. Et see kaaske annab mulle võimaluse uue rea välja mõelda. Aga mine keskele, kuule. Mine täiesti keskele. Lähme, käime, kaaske. Ei tule välja praegu. Me oleme nii populaarsed, kogu aeg peab karjuma. Jätkame ikka sama õnnelikul viisil, nagu me ennem tegime. Meie esimene suur verstapost on nüüd käes.
ja kuskile põgeneda ei ole. Kari, tulge koju! Now let's get serious. Recording. We stand up and we move towards each other. Laululaagri eesmärk on koor üheks luua ja see üheskoos veedetud aeg, see eesmärgipärane tegevus, see ühine energia, see tahtmine laulupeole saada, see kõik nagu liidab neid lauljaid kokku. Buy this CD. I'm actually quite impressed. It was ja noh, muidugi pidu ka, nagu laululaagritele kombeks ikkagi peab olema ka pidu. Sa võtad ka visa? Ma võtan ikka osa, muidugi! So we have tested your vocal abilities today. Now we will test your speed. I will give both teams an apple. You need to pass that on one way with your necks and the other way back with your legs. So I will give you a couple of minutes as a team to kind of figure out the best strategy. Kooris laulmine minu jaoks ainuke kord, kui ma saan eesti keelt rääkida. Kas ma saan harjutada natukene? Ei saa. Mõni aasta tagasi oli laulupeol üks laulja, olid minu inimesed. Et sa oled leidnud selles suures metropolis, kus sa tegelikult sa oled pool oma nädalast, eks ole, reisid tööle ja töölt koju ja siis oled tööl ja tegelikult seda vaba aega väga palju ei ole, aga kui sa tead, et sul on olemas omad inimesed ja sa tuled nendega kokku ja nendega koos midagi harjutada ja teha. Ma olen saanud nii paljude ilusate ja toredate Eesti inimestega kokku, kes on üle nagu siin Suurbritannia elavad. You guys ready? Yeah. Google'id otsa niimoodi. Mis see võib rääkida? Should I be worried? Eesti keel hakkab mul ära ununema kahjuks. See on esimene kord, kui ma üle 14 aasta, 15 aastat ma ei ole ühegi eestlasega eriti suhelnud. See on esimest korda nüüd see laulupidu tõi muud eestlastele lähemale. See ongi see koor, siin on andnud mulle võimaluse eesti keelt natukene veel harjutada, et muidu võib-olla oleks täiesti ära ununema. Selle sõna ütlemine on juba väga väike multitasking. Oota, mis see tähendab siis seal rööpad? Multitasking. See on see, mille on väga head olema hästi. Tere hommikust! Tere päevast! It's a different day today. Today is another day and we have a concert at 2 o'clock, which means we actually have to sing there. We can't be in the middle of a church. Siinse kiriku õpetaja Martin Puus on tegelikult Eesti juurtega ja sellel Martinil ja Londoni Eesti segakooril on juba aastatepikkune suur sõprusside olnud. My mother was Estonian. She left Estonia with her family aged 10 in 1940.
to ask one question. Hands up anyone here who has been moved by any of this wonderful music. Some here are in their mind or okay? You are now all honorary Estonians. I was looking for some sort of contact with the Estonian people over here because it's wonderful to have an Estonian culture from Estonia. The music is phenomenal and comes from the heart and from the soil, and I just think it's so wonderful, and I'm always so glad to welcome you. Thank you very much. You. As we all are, St. Mary's. Thank you. Ühendkuningriigid, Suurbritannia! Eestimaa on meie arm! Eestimaa on meie arm, öeldakse. Long live the UK! Eestimaa on meie arm ja kui nii palju on kogu aeg juttu olnud sellest, et kas me oleme nüüd Eestimaa jaoks kadunud, need, kes Eestimaal ei ela, et siis me vastupidi, me tahtsime just kõigile rõhutada ja hõisata, et Eestimaa on meie arm ja on minu arm ja seda ei muuda mitte miski. I'm so happy to see you. It's time for Big Bang. Ma annaksin selle ettelugemise au ühele inimesele meie koolist, kes ei ole minu andmetel mitte ühtegi korda puudunud ja ta on meile iga kord küpsetanud ja ta on mu nime. Põhimõtteliselt ei ole mingit vahet, ta annab minu nime ju. Tegelikult et ma annaks selle au teisele Kristile ette lugeda see kiri ja siis ma saan seal taga vaikselt sälemisest helistada. I'm thinking how to translate it. We are very pleased to inform you that you are welcome to sing in the song festival next year. Kui see vastus tuli, no siis ma julgenud seda lahti teha. Kui me seda vastust teada saame, siis me saame seda teada koos. Ja kui see on ei, siis me nutame koos ja kui see on jaa, siis me lihtsalt lähme koos pubisse ja tähistame. See oli ikka kirjeldamatu rõõm ja kergendus ja tohutu energialaine tuli peale, et nüüd neid teisi laule uuesti õppima hakata. Oh, it's going to be okay, I'm going to... Tuli koju tagasi, mitte ainult laulupeol. Ma arvan, et Eestisse tagasimineku plaan on põues kuskil ikka, aga ütleme, emotsioonide najal ainult sellist suurt otsust, eks ole, teha ei saa. Ma arvan, et selleks peab olema see õige aeg ja sa pead seda ise tundma, et see on sinu jaoks õige aeg tagasi minna, et see on nagu nii individuaalne, et kuigi ma praegu täna seda ei tunne, see ei ütle, et ma võib-olla aasta pärast seda ei tunne või võib-olla ma kolin alles 20 aasta pärast tagasi. Mul on 2 inglasest last, kes eesti keelt ei räägi, et praegusel hetkel ma isiklikult arvan, et ma jään siia. Aga Steve here would absolutely love to go and move to Estonia. Sent it off to a printer and they made it. Just one week. At the moment, yeah, I'm sure we could order them if you wanted. Christy, the music director, is a member of the London Symphony Chorus, as am I. And I heard from her that she had this Estonian choir, but she was struggling to find enough Estonian men. And so she invited me to join to make up the numbers.
You have to join something new without expectations and find out what's going to hit you. I visited Estonia in 2017 with the Wimbledon Choral Society, and on our free day off we were having a guided tour around Tallinn, partly on foot, but then we were taken by coach to Lauluväljaks, and we were told about how it's always completely full of people and it's a big festival. And we were also told about how the next one in 2 years' time will be the big one because it's 150 years. And I said to the young lady sitting next to me in the coach, I think I'd quite like to be there for that. Lovely singers. We had last traditional rehearsal today. Next time we meet, it will be recording session and singing camp and lots of fun, definitely. But we have a long, long way to go still. Estonians sing. Estonian, you don't have to say they're a singer as well, because it's natural. So when I joined choir, I found that everybody sang in tune, and it was beautiful. Just over the tree top there. I saw it. You saw it. He saw it first. No nüüd on viimane kümnendik. Ma pakun, aga kõige uhkem kümnendik. Jah. Ma ei tea, üks nägi enne ütles, et Brexit tuleb. Brexiti rong. I am assured by several people that Estonians are very reserved people and that they never show their emotions and that you can't be too demonstrative with them. And I simply cannot reconcile that with the unbelievable fervour and passion that you see when they are all singing together. So the plan today is to record the two mamas, Kannel ja Pärt Uusberg on igal pool tulles. Ma tegelikult tahan just ära öelda hingelt, et see repertuaar oli segakooridele erakordselt nõudlik. Ükski laul ei olnud kerge selles mõttes, et ka dirigendina suuselt igaks prooviks tuli ületada mingisugune järgmine redeliaste. It would create almost like almost like rowing, because it's very much about rowing and catching the fish. It's about mulle
sellised keerulisemad ja raskemad laulud tegelikult meeldivad just nagu selle panuse tõttu, mis sa sinna sisse pead panema ja siis pärast, mis sealt nagu välja tuleb. Kannel, seal on kõik siuksed erinevad need sisse tulemised ja nagu, et sa võid nagu hakata nagu lonkama kergesti see laul. Where is the first beat? Why do you not watch? Was it too fast? Yes. It is possible. I'm sorry. I can do it slower than, but it's not actually round proper. Ma olin valmis, et on raske päev, aga lõpuks oli ikkagi raske. So, the very last stretch of our most amazing time together, not very last, but the last. I just realized that there is only one song we haven't recorded yet, two songs, sorry. And as I mentioned, we should give the two songs another try that we did yesterday and sing it for our own pleasure, without any pressure. We do need to maybe practice the men's bit just so you feel secure, but without pressure, really out of enjoyment, and it may have been the best recording then. So we need to do then Gustav Ernesaks Mu isamaa on minu arm, and we don't do Kungarahvas. Do you want to? I mean, we can. It's the last push with the Estonian language, and then you can speak Chinese if you like. Ma mängin mättal mäe peal ja õhtul ja õhvest ja... Speaking perfect Estonian is not quite my area, and so just trying to get my head around the language was one of the biggest challenges. I got used to it. I had to get used to it. Metsa mängima läks taga lande lauluga. Läks lauluga, läks lauluga, läks lauluga. I met this lovely lady in the choir and we are getting married, so probably I do need to learn some Estonian. Ma armastan sind, kallis Kristi. You did not just through that. Deep bow. Südamlik tänu, ma olen täiesti sõnadega, nii et ma kirjutan hiljem, ma lihtsalt pean natuke seedima, aga see on täiesti erakordne, millega ma olen hakkama saanud. Maybe we carry on, who knows? I look forward to seeing you all soon. Yeah. It's a long time since we'll see you again. Is it in July then you will join us? So, yeah. Yep. Sorry. Yeah. In Estonia. Yeah. My life has been enriched by it, and I've always wanted to do it, and I've done it. I've got my T-shirts. Absolutely understandable. Sõbrad, meil ei ole palju jäänud. Tallinna Tehnikaülikooli akadeemiline meeskoor on ka juba paistab. Nemad lõpetavad rongkäigu. Tegelikult ma kartsin seda laulupidu. Ma kartsin, et see laulupidu ja see energia ja see ühtekuulmine tinistab mu nii ära, et ma hakkan ümber mõtlema oma unistusi. Aga juhtus selline asi, et ma lihtsalt tundsin erakordset sügavat kuulumistunnet teisel tasandil. Ma ei mõelnud, et ma
tingimata peaksin nüüd tagasi kolima, aga ma tundsin, et see koorimuusika, mis meil on, see annab mulle jõudu Inglismaal edasi tegutseda. Selle suure koori loomine ja see, et sellest on nii paljud inimesed nüüd teada saanud ja mitte ainult eestlased, et see võib-olla on nagu minu suurem eesmärk hetkel.